Prijs por subi, pero mi no ta kere ku hopi. I no ta algo ku bo por bisa ku hey, e lo kousa hopi problema. Si bo wak produktonan ku nos ta importá for di Merka, gran parti ta produktonan manera komestibles i esei e komponentenan importá for di paisnan manera China, Mexico i Canada no ta dje grandi. Dus esei manera aros, basta aros nos a kome for di Merka. Ami no ta weta ègt un kambio den esei. Pa desenia largo tabatin hala di di hendenan for di Amerika Latino, Mexico, trahando na Merka. I tin parinan ta trahando pa binti aña kaba na Merka. Nan ta komportá nan mes bon. Dor ku nan ta traha den un kompania ofishal, nan tambe tabata paga belasting tur eseinan. Úniko kos ta nan no tabatin e papel, dokumentonan legal pa por traha i biba na Merka. P'esei nan tabata ilegal, pero for de rest no tabatin problema. I e tur e desenianan niun biaha a wòrdu keha riba esei. Úniko ku e momento ku kuminsá problema ku ilegalnan na Europa i un poko na Merka tambe, Bo ta weta e kos ku bisa ya nos tin ku para e ilegalidat. Pero si nan mester saka tur persona indokumentá na Merka, e esla lo ta hopi duru pa ekonomia di Merka. Esei no ta bai sosodé. I riba e pone tarifanan riba produktonan for di China, di Mexico i Canada, bo ta weta einan tin un kos di polítiko den dje. Pakiko no a pone imponé e tarifanan riba produkto for di India? Pasobra e pais India, Donald Trump ta mir'é komo un un pais amistoso amistoso ku ta favoresé Merka. Dus einan bo ta weta un un posishon tumá no ègt lógiko. I riba dje e komunidat hindú. Desentenan di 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 dus afstammelingen, desendensianan di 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 ami no por kai riba e palabra bon un afstammeling, descendants di India na Merka, nan en grandi a support Trump i mi ta kere ku e lo perde basta credibilidad si lo pone kontra India tambe. Aunke mi ta kere sigur bo por a usa mesun argumento kontra India ku bo por usa kontra China o Mexico o Canada. Pues en todo kaso pa Aruba mi no ta weta hopi problema.